हेलौ रायजोफोर नोंथांमोनखौ नबजित बर'निफ्राय फिन खेबसे बरायहरनाय थाफिनबाय आसा खालामो नोंथांमोना गासै मोजाङैनो दं दिनै आं नोंथांमोननि सेराव गामियाव ओरैनो रंजानाय मोनसे खेला गेलेनाय मोनसे ब्लग लाबोनो नाजालायबाय थ' नोंथांमोना जुदि भिडिअखौ नायनानै मोजां मोनोब्ला जोबजासिम नायलांबाय थाबानो जाबाय थ' आं भिडिअखौ जागायजेननो आखायाव लानोसै Murah, nih ya, खेला जागासिनो रायजोफोर नै खासिया नायगासिनो ओइलै ओइ बा ओइलै बला Ay, out जाबाय Good shot. Yeah, 16. Running ball. Out Gelebai, nangbai aja ber, lihat nangbai, raden nusai, azung time gila, mana bai, ini siapa, marmar katla, kotsar, mana berengai gitu, kotsar, mana berengai risibam berengai, hari hangbai mana sih hari hangbai jeng sojak bang, bai apa bai, hah? Kali pisah kami tinggi kali, pisah kami tinggi, simen nang keba rot nang keba itu kola, pipul bolo, simen nang keba, ada rot nang keba ini kola. Simen rot, memang kita lah santri nang keba kola lagi. Nih ya, nama munlar ini pun lagu ya, itu munlar. Ekor ada yang baik apa? Ekor nunggu. Romen ekor. Ada yang baik. Ma ekor non, siang ramai si ekor hanungan no. Oh, nunggu. Siang ramai ekor. Munlar sih, so saya nama si asal. Itu, ini, ada yang baik itu cuma baru nunggu. Nunggu sih style kenai naik. Balanya ekor ha, gua masih ekor ha. Ini masih aktris, nunggu orang aja bu. Nunggu nolai. iPhone, nunggu. Ya, gila yang bela, gila masa tu sampai ada, gila masa tu sampai ada. Salah. Mari.
Karena sana makan santai. Masih siap. Dongo bila nunggu berbona hajasin ke mejang mana oh jaru laiman sikela Boria. jaru laiman sikela Boria laiman sikela kulum bay. Ya boleh dulu ya anak salai bay. Mama kumega nung pasen hai satu Marin terus. Kasih yang rasa lagi nama gile kasih dengan interest. Kanda utara korom datu. Nih kasih marah masanya saya nih sini zars minno. Zars. Iya nih football ini zars kasih dunia. Biar terus ya. Kecilnya. bola bar lama sih. Tanah kasih dong. Nih bidat jamzar. Nih kasih bidat jamzar. Refari kasih. Refari dah kasih bidat jamzar. Kamu satu pura. Mana bay? Ayya, gille bay. Bola dah yang. Hello जों भाई भलिबल खेला जोबोर गामिनि भलिबल खेला नायनायखौ जों भाई एसे इन्जय लागासिनो दङ दा गामियावनो नखा बोथोर न' नखा बोथोर नखा हाद्रायाखै हां जादो ओ बिदा खेला नायदिलै हाइफाइ खेला जादो दे मोजां खेला गेलेया नों गेलेया दे मुखुब गैया बोलो गैया मा मुखुब गैया आच्छा खेला गेलेगासिनो दं नै जोंना आर्मिया गेलेया नोङो दा गेलेथ'आ आथिं बाय साना दोङो आथिं साना दोङो नै आंथ' गेलेया सानाखाय गेलेया आंबो गेलेहांबाय लेंबाय बिराद टाइमखाय सेंग्रा होबाय गेलेनो लायबाय जों पाल्ला बदल गेलेलायबाय जागाथिया बहुत मोजांसै इनि आरो आथिं सादों आइले नङा नायनो बला नांबायमोन ओइलेथिं पुरा बुगासिनो आसिया ओइले बोला खेलेगासिनो मारै बुदलाय हायाबो मा बुदों ओइ जायाखै बिराद इन्टारेस्ट होनानै गेलेदों गथ'फ्रानो गासैबो रायजोफोर रायजोफोर नैया गेलेबाय बिसोरो ओरैनो पुरा इन्टारेस्ट होनानै दिनै खिनियाव फोजोबबाय नै होबाय मार्बल होबाय सार गैया पइन्ट मोनबाय iya मोनलायबाय रायजोफोर फोजोबबाय दे थांसै इसोर पुरा दसे गेलेबाय थ' दिनै आं नोंथांमोननि सेराव बे एसे फुरथि खालामनायखौ फोजोबबाय गोजोन्थों बाय